Кини ийэтин илиитигэр инньэ илин-кэлин эйэҥэлиир дьикти көстүүтүгэр абылатан, оҕо бэйэтэ улам иискэ умсугуйан, кыраттан саҕалаан ырбаахыга тиийэ тигэр буолбут. Оҕо сааһыттан ордон хаалбыт айымньыта, таба ойуулаах дьоҕус суумка ийэтэ тикпит таҥаһын кытта ханыылаһан, галерея биир эркинин тилэри тардыллыбыт. Маамата Голикова Наталья Васильевна диэн сааһын тухары медсестра сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит. Аҕата буоллаҕына сааһын тухары учуутал этэ. Тыараһалар ийэтэ эдэр эрдэҕиттэн эмиэ туохтан кини хаманнык араас тигиинэн тойунан дьарыктанар этэ. Бэйэтэ наһаа сүрэхтээх дьулуурда хайата даҕаны быыстапкалыахтаахпын иһин диэн дьаныһан туран үлэлээн, сорук туруорунан туран үлэлээн ити үлэтэ таҕыста. Надежда төрүөҕүттэн истибэт уратыта дьүһүннэри үөрэ-дьүөрэ холбоон, дьэрэкээн ойууну-уруһуйу айан таһаарар дьоҕурунан ситэн-туолан, хас биирдии үлэтэ талыллыбыт айымньы. Кини соруктаахтык ылыста да, утуйар уутун умнар, олорон баран турбат, эппит анаммыт болдьоҕор түмүгүн көрөр үлэһит киһи. Ону кийиит аатын сүгэр, олорор түөлбэтин уус эйгэлээх баайаҕа дьоно сөҕө бэлиэтииллэр. Кыбытыылаах кырдаһыннын тигии диэн олох бу иистэнньэҥ хаамай улахан үрдүкү маастарыстыбата диэн чыпчаала курдук Дьэ ол араас быһыылаах фигуралары сөбүгэр түбэһиннэри бэйэ-бэйэлэрин аттарыын аҕа Олоҕун устата үтүө дьону кытта алтыһан элбэххэ үөрэммит, тэрилтэ ыһыллыар диэри бытовойга истэммит, онтон хам-хаадьаа саха төрүт ииһин кистэлэҥин сэгэтэн, билигин улуус биир тарбахха баттыыр иистэнньэҥэ Надежда Христофорова кыбытыктаах иис ымпыктаах үлэтин баһылаан, олох тойугун ойуунан тиһэр. Өбүгэлэрбит илдьэ хаалбыт маннык туохтары үөрүйэхтэрин, иистэрин эн билиэххин наада, үөрэтиэххин наада, ол кэнниттэн дьэ тигиэххин наада. Оччоҕуна кырдьык чаҕылхай үлэ буолар. Самое главное билэҕин, үөрэтэҕин, тигэҕин. Олох кэрэтин ылҕаан көрөр, ону ииһигэр эрэ буолбакка хоһоонноругар эмиэ тиһэр Надежда Христофорова айбытын-туппутун өссө сириэдитэн чаппараах кичэл үлэтигэр ылсыбыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.